teuteu ha ngaahi malanga ʻi he ngaahi potu folofola ʻoku fai ai ʻetau ako Tohi Tapu. But before we begin, remember to subscribe to our YouTube channel by clicking on the subscribe button below and follow us on our social media platforms, Facebook and Instagram, for daily devotions and more. Link are in the description box below. Ko e folofola ʻe fai mei ai ʻetau ako Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni, toʻo pē ia pea mei he Fuakava Foʻou, Kosipeli, hono hiki tohi ʻe Maʻake, pea ko e vahe 7, veesi 24 ki he veesi 37. Maʻake vahe 7, veesi 24 ki he veesi 37. ʻE tui pē ko e pau te ke lau pē mei muʻa ʻa Maʻake vahe 7, ʻa e ngaahi veesi ʻuluaki ki he veesi 23, talanoa ai ki he lolotonga ʻi Selusalema ʻa Sīsū pea mo e kau ako, pea mamata atu e kau Fālesi, mo e kau sikalaipe, pea mo e haʻa Siu, ki he maʻu meʻatokoni ʻa e kau ako fakataha pea mo e kakai angahala, mo e kau Senitaile, ka ko e meʻa tēpū ʻenau maʻu meʻatokoni ʻikai ke nau fanofano. Pea naʻe fai ai ʻe Sīsū ʻe he kau ako, he kau Siu pea mo e kau Fālesi, ʻenau ngaahi fehuʻi kia Sīsū, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fai ai hoʻo kau ako ki he ngaahi lau ʻa e mātuʻa. ʻIkai ke u tui te ke toki maʻu faingamālie ʻo lau e ngaahi potu folofola ko ia konga kimuʻa, ʻa ia ko e foʻi pupunga talanoa ia ʻoku ʻi ai e tefito ai ʻetau talanoa ʻi he ʻaho ni, pea tali ai ʻe Sīsū kia kinautolu, ʻikai ke ʻuli ʻa e tangata ia ʻi he meʻa ʻoku ʻalu hifo. Ko e ʻuliʻanga ʻa e tangata ki he meʻa ʻoku ʻalu hake, ʻa ia ʻoku tefito ia ki he ngaahi koloa ʻi hotau loto. Pe ʻoku tefito e talanoa ko ia ki he koloa hotau loto, ko ia ʻoku ʻuli ai ʻa e tangata. ʻE hoko mai leva ki he talanoa leva ia ʻo e ʻaho ni, talamai, naʻe aʻu atu ʻa Sīsū ki he tafaʻi fonua ʻo Taia, ʻa ia ʻoku ou tui ko e feituʻu ngaahi kolo moʻunga ko eni pea naʻe ʻi ai e feituʻu ko Taia, Taia mo Saitoni, pea talamai naʻe hū atu ai ʻa e fefine, ko e fefine Senitaile, ko e Sīlia mo e Finisia, ʻo ne kole kia Sīsū ke kapusi ʻa e tēvolo pea mei heʻene taʻahine. ʻA ia leva ko e tefito ia e talanoa ʻo e ʻaho ni, Maʻake vahe 7, veesi 24 ki he veesi 37. Tau fai pē he anga maheni, laulau pē ngaahi veesi, pea tau kinikini pē fakalotolahi, ʻomai ha ngaahi moʻoni mei he potu folofola, ʻomai kiate kitautolu kau malanga, kau akonaki ke fai hano malangaʻi. Kae ʻikai ke ngata ai ka ʻomai ʻa e koloa monū, mo e koloa tāpuaki ko ia ke ofongi ʻaki pē ia hotau ngaahi laumālie, ko e ʻuhinga ko e fononga pilikimi ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti. Maʻake vahe 7, veesi 24 ki he veesi 37. Tau kamata pē mei he veesi 24. Veesi 24, pehē hono fakalea: Pea ne tuʻu ʻo hiki mei he potu ko ia ki he tafaʻi fonua ʻo Taia, ʻo ne kole ki ha fale, ʻo ne loto ke ʻoua naʻa ʻilo ki ai ʻe ha taha, ka naʻe ʻikai te ne lava ke puli. Ka naʻe fanongo leva ki hono talanoa ʻe ha fefine ʻe taha, ʻa ia naʻe moʻua ʻene taʻahine ʻi ha faʻahi kehe. Pea ne haʻu ʻo hinga atu ki hono vaʻe, ko e fefine Senitaile ia, pea ko hono faʻahinga ko e Sīlia mo e mei Finisia. Pea ne kole kiate ia ke kapusi ʻa e tēvolo mei heʻene taʻahine. Hangē ko ʻetau talateu ʻanenai heʻetau fakatalanoa, hili eni e talanoa mei he vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he veesi 23 ʻo e vahe 7 ʻa Maʻake, hili ko e talanoa ia ʻi Selusalema, naʻe fai ai ʻa e tipeiti ʻa Sīsū, pea mo e kau Fālesi, pea mo e kau sikalaipe. Talamai leva, naʻe mavahe leva, naʻe fononga leva ʻa Sīsū mo ʻene kau ako ki he feituʻu ko Taia mo Saitoni. ʻA ia ʻoku ou tui pē ʻoku ke meaʻi pē ʻo lave, ko e feituʻu ko eni ia, ko e feituʻu ia ko e ngaahi kolo Senitaile. ʻE? ʻOku ou tui ke fakamahino kiate kitautolu e faikehekehe ʻo e Siu pea mo e Senitaile. Ko e Siu eni ʻa ia ko e tupuʻanga ia ʻo e kau Hepelū, pe ko e kakai ʻIsileli, ʻoku ʻi ai ʻa Selusalema, ko e kakai Siu ia, ʻa ia pe ko e kakai ia ʻoku nau fai ki he kovinānite, ʻa ia ko e ngaahi kovinānite talu meia ʻEpalahame, haʻu kia ʻAisake, haʻu kia Sēkope, talu e fononga, ko e ngaahi kovinānite ia, ʻoku fai ʻaki honau fakahaohaoa, ʻoku fai ʻaki honau ngaahi fakamāʻoniʻoni, ʻa ia ko e kakai Siu ia. ʻA ia ko e kakai ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi kātoanga Pāsova, ko e kātoanga Falelouʻakau, ko e kātoanga Pulimi. ʻA ia ko e ngaahi kātoanga ʻoku ne tokua ʻoku ne hanga fakahaohaoa kinautolu. Ka ʻi ai leva ha kakai ia ʻoku ʻikai ke nau kau he ngaahi kātoanga ko eni, ʻoku ui leva nautolu ko e Senitaile. ʻA ia ʻoku nau sio leva ko e kakai ia ʻoku angahala ia, ko e kakai ia ʻoku ʻikai ke nau fakamāʻoni, ko e kakai ia ʻoku nau tauhi ʻaitoli, ko e kakai ia ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu ia ʻi he lotoʻā ʻo e kakai ʻoku kovinānite pea mo e ʻOtua, ʻOtua ko Sihova Sāpaoti, ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻA ia ko e faikehekehe ia. ʻA ia ko ʻIsileli, ʻO ne ʻalu atu e ngaahi fononga ia ki tuʻa ʻIsileli, tuʻa vaitafe Soatani, ki he ngaahi kolo tukuʻuta, ngaahi kolo feituʻu mamaʻo pea mei ʻIsileli, ko e lahi taha ko e ngaahi feituʻu e kau Senitaile, feituʻu e kakai ko e kakai Siu ia. Pea ʻikai ko ha kakai ia ʻoku nau fai ki he kovinānite, ʻoku ʻi ai pē ʻenau ngaahi ʻotua ʻanautolu, Peali, ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi ʻotua pē ʻanautolu ʻoku nau tui ki ai, ʻa ia ʻoku ui ia ʻe nautolu he kakai Siu, ko e kakai Senitaile. Ko e tui ke fakamahino ʻaupito ia kiate kitautolu kau malanga, kau akonaki, kau ako Tohi Tapu. Ko e kakai Senitaile, ko e kakai ia tuʻa kovinānite. Kapau leva te tau ʻai mai kia kitautolu. Matamata leva ko kitautolu kakai Tonga, kitautolu ia, kapau ke nofo, tau nofo ʻi Nuʻusila, ʻi ʻAositelēlia, ʻikai ko ha kakai Siu tautolu, mahino leva ko e kakai kitautolu ʻo tuʻa kovinānite. ʻOku ʻi ai haʻatau kaunga kitautolu ia ki he lotoʻā ʻo e Siu, fakatatau ki he fakakaukau ko eni ʻa e kau Fālesi, kau sikalaipe, ʻa e kau haʻa Siu, ʻoku ʻikai ke tau loko fai tautolu e ngaahi kātoanga ko eni ʻoku tau fai he kakai Siu, fai honau fakahaohaoa, fai honau fakamāʻoniʻoni, hangē ko e talanoa ko ē kimuʻa, tau lavelave siʻi ki ai kimuʻa, veesi 1 ki he veesi 23, talanoa, ʻoku pau maʻu pē ke nau ō ʻo feohi mo ha Senitaile, nau ō mai ʻo papitaiso kinautolu, nau ō mai ʻo fanofano kinautolu, telia naʻa pihia kinautolu ʻi he ngaahi angahala mei he kakai Senitaile. Kae kehe, ko e fakatalanoa ki ai ke tuku ke mahino lelei ia kiate kitautolu. Ko e ʻalu ko eni ʻa Sīsū ia ki Taia, ki he feituʻu ko eni, ki he tafaʻaki fonua ko eni ʻo Taia, mo e hū atu ʻa e fefine ko eni, ko e fefine Senitaile ia, hangē ko e fakatalanoa ki ai, ko e kakai ia tuʻa kovinānite. Pea ko e Tohi Tapu te ke lava fekumi, ʻoku fakatatau kinautolu, ko e heliaki, pe ko e metafoa ia ʻo e kakai Senitaile ki he kakai Siu, ʻoku ui kinautolu e fanga kulī. Pea ʻoku ʻuhinga lelei pē ia ki honau kuonga, ko e ʻuhinga ko e kakai ko e kulī, hūfanga he fakatapu, ko e kakai ia ʻo tuʻa kovinānite. ʻOku ʻikai ke nau kaunga kinautolu ia ki he tēpile ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e kovinānite, kakai ʻoku nau kovinānite pea mo e ʻOtua, ʻa ia ko e Siu ia. Ko e tui ke te tau lau pē, te tau fononga pē he talanoa. Mahino kiate kitautolu, veesi 24 ki he veesi 26, ko e ʻiloʻi eni ʻe he fefine, ko e fefine Sīlia mei Finisia, ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū ʻi Taia. Pea ko ʻene hū atu eni ko e ʻuhinga naʻe puke fakatēvolo, pe naʻe hū ki ai he tēvolo ʻa ʻene ʻofefine. Tau hoko mai leva ki he veesi 27 pea mo e veesi 28. Pea pehē ʻe ia ki ai, ʻOua muʻa ke mākona ʻa e fānau, ʻa ia ko e folofola eni ʻa Sīsū ʻo tali ki he kole ʻoku fai ʻe he fefine, ke na ō muʻa ke kapusi e tēvolo pea mei heʻene taʻahine. Pea ko e tali eni ʻa Sīsū, veesi 27. Pea pehē ʻe ia ki ai, ʻOua muʻa ke mākona ʻa e fānau, he ʻikai taau ke toʻo ʻa e mā ʻa e fānau ʻo li ki he fanga kulī. Veesi 28, pea tali ʻe he fefine ʻo ne pehē, Ka ne fai, ʻEiki, ʻoku kai ʻa e fanga kulī foki ʻi he lalo tēpile mei he ngaahi mumo ʻo e tamaiki. Fakatalanoa ki ai ʻanenai, fakatatau ʻi he kuonga ʻo e Fuakava Motuʻa mo e kuonga ʻo e Fuakava Foʻou ʻo e Senitaile, fakatatau nautolu ki he kulī, hūfanga he fakatapu. Pea fakatatau leva pē ko e heliaki ʻo e fānau, ʻo e fānau talanoa ia ko e ʻuhinga ko e heliaki ia ki he kakai ʻIsileli, pea mo e kakai Siu. ʻA ia ko e ʻuhinga e talanoa ʻa Sīsū he ʻaho ni, he ʻikai toʻo ʻa e mā ʻa e fānau. ʻA ia ko e toʻo ʻa e mā ʻa e fānau, ke mākona ʻa e fānau, he ʻikai ke toʻo e tāpuaki ia ko e kovinānite pē eni ia, naʻe ʻomai pē ia maʻa e kakai ʻIsileli, naʻe ʻomai pē ia maʻa e kakai Siu, ʻa e kakai ʻoku nau fai kovinānite pea mo e ʻOtua, ʻa e kakai pē ʻoku nau tauhi e lao ʻa Sihova. Ko e ʻuhinga pē ʻa e hoko mai ʻa Sīsū ia, ko e ʻuhinga ki he kakai ko eni. ʻOku tui ke fakamahino, ʻuhinga pē ia ki he kakai ko eni. Kae mālie, pea pehē ko ē ʻe Sīsū, he ʻikai ke toʻo ʻa e mā ʻa e fānau, ko e ʻuhinga ko e anga maheni ia he kuonga ko eni. He ʻikai ke toʻo ʻa e mā ʻa e fānau, e mā ko eni, pea mo e tāpuaki, pea mo e mana pē naʻe tonu maʻa e kakai ʻIsileli, he ʻikai ke toʻo ia ʻave maʻa e fanga kulī, hūfanga he fakatapu, pe ko e ʻave maʻa e kakai Senitaile. ʻUhinga ʻa Sīsū ia, ke ʻave maʻa e kakai ʻo tuʻa kovinānite. Taimi ʻe niʻihi tau fakaʻuhinga pē tautolu ko e hā e ʻuhinga naʻe fuʻu folofola pehē ai ʻa Sīsū ʻene tuku hifo. ʻUhinga foki tau sio tautolu ia mei he perspective ʻo hotau kuonga. ʻIkai, naʻe talanoa lelei pē ʻuhinga ʻa Sīsū. Hanga ʻe Sīsū ʻo tala mai ʻa e faʻunga ko ē naʻe nofo ai ʻa e ʻIsileli, nofo ai ʻa e Fuakava Foʻou. ʻOku ʻi ai e fānau, ʻoku ʻi ai e tamaiki ko loto kovinānite, ko Siu ia ko ʻIsileli. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e fanga kulī ko Senitaile ia, hūfanga he fakatapu, ko e kakai ia ʻo tuʻa kovinānite, ē? Kae mālie e tali ʻa e fefine. Pea tali e fefine pehē, ʻEiki, He ʻoku kai pē ʻa e fanga kulī foki mei he lalo tēpile. Ko e ʻulungaanga fakatōkilalo, ko e loto tui, ē? Ko e ʻamanaki kuo fai ʻe he fefine ko eni, ʻene tutui atu. Ē, neongo ko e kakai tuʻakovinānite au Sīsū. Neongo ko e kakai au, ʻoku ʻikai ke mau taau mautolu ke maʻu meʻatokoni he tēpile, ʻoku teuteu maʻa e fānau kuo fai kovinānite maʻa e ʻOtua, kae mei fē. Ē, he ʻoku maʻu meʻatokoni pē ʻa e fanga kulī ʻa e Senitaile, mei he momo ʻoku tafe hifo, mei he tēpile ʻa e ʻEiki pea mei he tēpile ʻa e fānau. ʻUhinga ia ki he tēpile ko ē ʻa e kakai ʻIsileli. ʻOku maʻu tāpuaki pē ai ʻa e Senitaile. ʻOku ou tui au, fakaʻinasi ia kitautolu, ko e talanoa, ko tau, ko e fefine ko eni, ne fakatatau ia kitautolu. Ko kitautolu tau ʻo kakai tuʻakovinānite. Ko kitautolu ia kakai ʻoku ʻikai ke tau kaunga tautolu ki he tāpuaki, kae tālunga, mo hangē ko e kole ʻa e fefine ko eni. ʻOku ne fakafofonga kitautolu haʻa Kalisitiane. ʻOku tau ō mai pē ʻo maʻu momo pē mei he tēpile. Naʻe tonu ke ʻinasi pē ai ʻa e kakai ʻo loto kovinānite. Ka ʻoku ʻinasi ai foki kitautolu. Ko e ʻuhinga pē ko e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia e momo ʻoku tafe mai mei he funga ʻo e kolo. ʻOku tafe mai mei he tēpile ʻa e ʻOtua. Pea neʻineʻi folofola ʻa Sīsū, naʻa ku haʻu au, ke u haʻu ki māmani kātoa ke talaki, pea talaki ʻa e ongoongolelei pea papitaiso e tokotaha kotoa ʻi māmani. Kakai ʻo e Senitaile, kakai ʻo e Siu, kakai ʻo loto kovinānite, mo tuʻakovinānite, ke tau ʻinasi kotoa pē ʻi he tēpile ʻa e ʻEiki. Hoko leva ki he veesi 29, tali leva ʻa Sīsū ki he tali mahuʻinga ʻa e fefine. Pea ne pehē ki ai, koeʻuhi ko e lea ko ia, ke ke ʻalu ā, kuo mahuʻi ʻa e tēvolo mei hoʻo taʻahine. Veesi 30, pea naʻe mole mei ai ki hono ʻapi, ʻo ne ʻilo ʻa e kiʻi taʻahine ʻoku tokoto ʻi he moenga, pea kuo mahuʻi atu ʻa e tēvolo. Fakafetaʻi Sīsū. Ē? ʻOku ou tui ko e tāpuaki ʻa e ʻaho ko eni. Tāpuaki ʻa e lea naʻe fai he fefine, ʻa ʻene tui. Neongo ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo tala atu ʻa e faʻunga ko eni, heʻikai ke lava ke ʻoatu ʻa e mā ia, ke tonu ke mākona e fānau. ʻA e mā pē tefito tokua ki he taukave ʻa e kau Siu, taukave ʻa e kau Siu, ʻa e kakai ko eni ʻIsileli, ko e ʻomai pē ia ko Sīsū ia maʻa e kakai ʻIsileli pē. Ka ʻoku fakamahino ʻe Sīsū ia, fakatatau ki he hiki tohi ʻa Maʻake ʻaho ni, ʻikai. ʻOku kai momo pē pea mo e kakai Senitaile, pea mo e kakai ko eni fakatatau ko e fanga kulī, ko e fanga fakatapu, ʻa e kakai ʻo tuʻakovinānite, ʻi he tāpuaki, pea mei he momo mei he tēpile, ʻoku foaki mai he ʻEiki. Pea ko e pale leva ia ʻo e tui naʻe fai he fefine ko eni. ʻAlu, ʻi ho lea ko ia. Ko e lea naʻe fai fefine, ko e lea tui ia. ʻI ho lea ko ia, kuo ke ʻalu, kuo mahuʻi ʻa e tēvolo, kuo fakamoʻui koe. Pea ʻoku ou tui au ʻoku fakamahino pē kia kitautolu, ʻoku tau lave pē kia kitautolu e kakai ʻo tuʻakovinānite. ʻIkai ko ha kau Siu, ʻikai ko ha kau ʻIsileli kitautolu. Kapau naʻe fai ki he lau ʻa e kau Siu ko eni mo e kakai ʻIsileli ko eni ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi tatā ʻuliʻuli, pea ʻoku nau lotu takai holo ʻi ʻIsileli, kapau ke fai heʻenau lau, mahino pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Senitaile kātoa māmani. Ko ʻIsileli ia, ko nautolu pē ko e kakai ia ʻo kovinānite. Tau hangē ʻa māmani ia kātoa ʻo ʻomai kia tautolu Tonga ha fanga kulī, ko e fanga fakatapu. Ko e fanga kulī foki ko e talanoa, pe ko e heliaki ia ʻo e kakai ʻo tuʻakovinānite. Kae tālunga mo e kole ʻa e fefine, pea tali ʻa Sīsū, pea mahino kia tautolu. ʻOku tau kau pē ʻi he loto ʻo kovinānite, ʻoku tau maʻu momo pē mei he tēpile ʻa e ʻEiki, ko e ʻuhinga pē ko ʻetau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Talamai naʻe fononga atu e fefine, ʻosi fakamoʻui ʻe Sīsū ia. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui ko hotau laveʻanga ia. Ko hotau laveʻanga ia ki he tēpile naʻe teuteu maʻa e fānau ʻIsileli mo e fānau loto kovinānite. Ko e ʻuhinga pē ko e momo ko ia. Ko e momo ko ia, ko e taʻataʻa ia. Ko e sino ia hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe tafe mai mei loto ʻitāniti. Lave ai e kakai ʻo loto kovinānite. Lave ai foki kitautolu siʻi kakai Senitaile. Ko e kau angahala. Veesi 31 ki he 35 ʻoku pehē hono fakalea. Pea toe hiki ia mei he tafaʻifonua ʻo Taia, hoko atu eni e talanoa, ʻosi e talanoa ko eni ʻo e fefine Sīlia mei Finisia. Veesi 31, pea toe hiki ia mei he tafaʻifonua ʻo Taia, ʻo ne ʻalu ʻi Saitoni, ʻo aʻu ki he tahi ʻo Kāleli, ʻi heʻene fai mai ʻi he matafonua ʻo Tikapolusi. Pea nau ʻomi kiate ia ha tangata naʻe tuli mo leʻovale, pea nau kole kiate ia ke ne hilifaki hono nima ki ai. Pea ne taki ia mei he kakai ʻo fakaekinaua pē, pea naʻa ne ʻai hono tuhu ki hono ongo telinga ʻo e tangata, pea ne ʻaʻanu ki hono nima ʻo ʻai ki hono ʻelelo. Pea ne tangaki ki he langi ʻo ne māpuhoi ʻo ne pehē, Tangata, ʻEfata, ʻa ia ko hono hiki, Ke ava mai. Pea naʻe ava ai hono telinga, pea movete ʻa e noʻo hono ʻelelo, ʻo ne lea totonu. Hangē ko e kiʻi konga veesi, veesi 31 ki he veesi 35, talanoa naʻe hoko atu ʻene fononga mei he tafaʻi fonua ʻo Saia, ʻo Taia, ʻo ne ʻalu ai pē ki Saitoni, ki he tahi ʻo Kāleli, matafonua ʻo Tikapolosi, pea talamai ne taki atu he kakai ha tangata ʻoku leʻo vaʻe ko e noa, pe ko e tokotaha ko ē ke siʻi lava ʻo lea. Pea fai ai ʻe Sīsū ʻa e hilifakinima, pea fai ai ʻe Sīsū ʻa e mana ko eni, ʻasi he veesi 33 pea mei he veesi 34. Pea ʻai ʻene lea, ko e lea ko e ʻEfata, ʻa ia ko e lea ʻEfata ko hono ʻuhinga ia, ko hono hiki ke ava mai, fakaava mai ʻa e leʻo ʻo e tokotaha ko eni ke ne lea, fakaava mai ʻa e tāpuaki ke ne hanga ʻo faitoʻo ʻa e mahaki ʻo e tokotaha ko eni. ʻIo, pea talamai, naʻe lea e tokotaha ko eni, lea totonu, ʻikai ke toe leʻo vale, ka ne lea totonu. Hoko mai leva ki he veesi fakaʻosi, veesi 36 ki he veesi 37. Pea ne naʻinaʻi kiate kinautolu ke ʻoua te nau fakahū ki ha taha. Ka ko e lahi ʻene naʻinaʻi kiate kinautolu, tā naʻe ʻāsili ai ʻenau ongoongoa ia. Ka nau mātuʻaki toʻoa fakamanavahē ʻo nau pehē, hono ʻikai tukutai ʻene ngāue kotoa pē. Kuo ne ngaohi ʻa e tuli ke ʻā, mo e noa ke lea. Ko e tāpuaki ʻa e folofola ʻa e ʻaho ko eni. Haʻu ke hili mai ko ē ʻa e talanoa kuo fai e fononga mai ko ē hiki tohi ʻa Maʻake, naʻe aʻu mai ki Saitoni, ki he matātahi ʻo Tikapolusi, fai ai e faitoʻo mahaki ʻo e tama tangata ko eni, naʻe talamai naʻe fekau ʻe Sīsū ʻene kau ako, ʻoua te mou lahi talanoa, ʻoua te mou faʻa talanoa e ngaahi meʻa ko eni, ko e ʻuhinga foki ʻi he ngaahi fakakaukau fakaʻamu ʻe Sīsū ke aʻu ʻene misiona, ke ʻoua e distraction, ke ʻoua e taʻofi ʻene ngāue ko e ʻuhinga ko ʻene mana mo ʻene fai e ngaahi ngāue ko eni, he ko e taumuʻa pea mo e ngāue naʻe hoko mai ʻa Sīsū ki heni, ke ne aʻu ke pekia he funga e kolosi. Pea fakatoʻotoʻo pē ʻa e ngāue ʻa Sīsū, he ngāue mo e fononga naʻa ne fai, ke aʻu ki he funga e kolosi. Kae kehe, talanoa ia he hiki tohi ʻa talamai, naʻe toe lahi ange hono talaki atu hono ongoongo. Naʻe lahi ange hono toe talaki atu ia he kau ako, pea mo e kakai naʻa nau mamata, ʻenau ʻikai ke nau tui, pea ʻikai ke nau ʻamanaki ʻenau mamata tonu ki he ngaahi mana pea mo e ngaahi tāpuaki ʻoku fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻo ʻinasi e tokotaha ko eni. ʻIkai ke ngata heʻene tuli ʻa e tēvolo he fefine ko eni naʻa ne fai ʻa e tui ko e fefine Senitaile, kae kehe tāpuaki pē kiate kitautolu. Mamata ʻoku tau tuʻu fakataha pē mo e kakai ko eni ʻoku ofoofo pē ʻi he ngāue mana ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kapau pehē ʻene ngaahi tāpuaki, tau ʻinasi hokohoko pē kitautolu, heʻetau tui, heʻetau ʻilo naʻa ne pekia he funga e kolosi, ke tau lave ʻa kitautolu he tāpuaki ʻo e mana moʻui ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau maʻu e moʻui taʻengata. Ko e toe ko e lava ia ʻetau kiʻi ako Tohi Tapu nounou e ʻaho ko eni, pea u tui ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e ʻaho ko eni. Hangē ko e fakatalanoa ki ai ʻanenai, ko e kakai kitautolu ia tuʻa kovinānite. Ko e kakai kitautolu, tau hangē pē tautolu ko e fefine Sīlia ko eni mei Finisia. Tau ō mai tautolu ke tonu ke tau maʻu meʻatokoni tautolu ia ʻi he mā naʻe foaki maʻa e fānau, ʻi he taukave ʻoku fai ʻe Maʻake, Mātiu, Mātiu foki ko Maʻake, Mātiu mo Luke, nau taukave ko Sīsū naʻe hoko mai ki he loto fale ʻo e Senitaile, ko e loto fale ʻo e Siu. Mātiu, Maʻake pea mo Sione. Ko Luke, ne taukave ia naʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻikai ke ngata he loto fale ʻo e Siu, kae aʻu atu foki ki he angahala Senitaile, lave ai kitautolu. ʻOku ou tui ko e kau leva Maʻake ʻa hono ʻilonga pē he tōtōʻonga hiki tohi ʻa Maʻake. Kae kehe, fakamahino mai ʻe he lea ʻa e fefine mo e mana ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tā ʻoku tau lave pē, tā ʻoku tau kau pē ʻi he mama, ʻi he meʻatokoni ʻoku tafe hifo mei he tēpile ʻa e ʻEiki. ʻIo, ka ko e taʻataʻa mo e sino ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tau lave ai ʻo kau he kovinānite pea mo e ʻOtua. Tau lau ai he kau hangē ko e lea kia Paula, talamai ʻe Sīsū, Paula, ʻoku ne ʻosi ikunaʻi ʻa māmani, ko e hā ʻoku tau toe manavahē ai? Ko e hā ʻoku tau toe ilifia, tau toe tailiili ai? ʻE ʻosi ikuna ʻe Sīsū ia ʻa e māmani ko eni maʻa kitautolu. Pea tau ʻosi kaungā ikuna pē. Kapau leva kuo ʻea ʻa Sīsū ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e hā ʻoku tau toe manavahē ai, he ʻikai ke tau aʻu ki he puleʻanga hēvani? Tau ʻosi kaungā ʻea pē kitautolu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kapau kuo ʻosi moloki ʻe Sīsū ʻa e ʻulu ʻo e ngata ʻi toafa, ko e hā e meʻa ʻoku tau toe manavahē ai ki he tēvolo? He ʻoku tau ʻosi kaungā ikuna pē tautolu pea mo Sīsū ʻi he ngāue ʻa e tēvolo mo Sētane. ʻIkai ke ko e fakalotolahi ʻa e ʻaho ko eni, kakai kitautolu ʻo tuʻa kovinānite, ka tau lave he kovinānite ʻa e ʻOtua ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ngāue naʻa ne fai he funga ʻo e kolosi. Fakatauange ke aʻu atu ʻetau folofola ʻo e ʻaho ni, fakalotolahi pē kiate kitautolu kau malanga, kau akonaki, meʻa tēpū ke ofongi ʻaki hotau laumālie. Mālie ʻaupito, tau ako mei he folofola, ʻa e tuʻu lotoloto pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ne pekia, foaki hono sino mo hono taʻataʻa, ke tau kau ai he lau pea tau lau he kau. e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOtua Māfimafi, ke ke tāpuaki mai kinautolu kotoa pē, siʻi kau malanga, kau akonaki, kau manako fanongo ki he folofola, kau pakipaki, mau tāpuekina kimautolu koeʻuhi ko hoʻo folofola. ʻOku ʻikai ke mau ō mai pē koeʻuhi ko e lava pē hono malangaʻi pea tuku ai, ʻikai. Ko e mā ʻo e moʻui. Talamai ʻe Sīsū ko e mā ʻeni, mau hoholi pē homau kakano, homau laumālie ke maʻu meʻatokoni mei he mā ʻo e moʻui. Koeʻuhi ke fakatupulaki kimautolu pea mau moʻui atu ʻo maʻu e moʻui taʻengata. Tāpuekina kinautolu ʻoku nau meʻa mai ki he polokalama ako Tohi Tapu he ʻaho ko eni, tāpuekina e platform Tapu mo Koe Sīsū pea mo e polokalama ako Tohi Tapu. Fakatupulaki ai homau laumālie, koeʻuhi ko e pilikimi ʻoku mau fai mei taimi ki taimi. Mau lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.